Obere koindekiwa ase wodi ya Rigoma ase emitinyene koirera abamyi bechinseme chokoba ase igesunteime na mono koba kubeke bitango aso goikiraniwa kwemeroberio ao nabono nigo mo MCA bwenseme yo Nyambega gisesa kubwatirana no mochumbe okitutu masaba Clive Gisairo babere bakoenekia okobekwa wech transformer ase ensemo ya Itongo Sengera nigo bagokera egetambukirekyo ase gisesa baga wakangambia mono gochiase company ya Kenya Power akora wano mutinenyobo egento boigo kyagokerwa nabamenyi bechinseme cho na otabona nigo kerachiko erachie koba aurora sebare asogo ikirania emerobero yabo ya kiralitko Jina ira neri omwe musie itombi amo nase gasi kwanyare ko bagotokora onye twabeire omosunte matuka mange sana tuchi komnya kijisini gochiemeje twaserigu kinindo chenga twanyorera obora iyagerire twarora nonye na matangazo none kisimi twachache na intu twarira mogoko manana singinje ukwenerwa transformer yite kara yasarigite tiganya saba akwi ikiagere into tutagete na magenderero muna bona kuruthi transformer yite yasarigite amagenderero atini na ekenyuru ato chandi asenka kientambe toto kwera nimbe yamono ogendana no mukioyu oyu na ndese para nera otokonye kuchakera igwere tundu bali bakanda abuna totenenega okorro moro muno ketake konye pali yiteke entu bano